Bethuna yiveki enkulu for ii-South Africans. Yiveki kaGeneral Mkhwanazi, uGeneral wamaqiniso. Abantu abasatatazeli, abasathethi abantu. Ezinye izinto abazibuzwanga nozibuzwa. Ububuzwe ngubani ke ngoku sowuqhabalaka sowuzibambisa? Because kwaXhosa sithi umlomo wakho lipolisa lakho. Abathethi abantu. Veki kaGeneral Mkhwanazi. Ufikile uGeneral and we are happy as ii-citizens zaseMzantsi. Masikungeneni kuQueen Nandi and the Rev. Bethunana, I think noko izinto as uba siprogresa nale reality TV show, izinto are looking better. Look, khange xatyane kakhulu kule episode, which I kind of liked. Bezikhona wethu ingqushumbo there and here, but not too much. You understand? Ndizawuthi qabaqaba ke mabethuna. Ndiyithandile indawo apho uRev ndimbona into yobana uthi, eyi mabethuna, it seems as if i-chapter yam yokuba ngumfundisi wasendaweni ethile ivalekile. How else can I use i-experience yam from i-ministry? Ndingayisebenzisa kanjani? Ndithandile kakhulu ndibona engesemhle uRev bethunana. Hayi no, engesemhle uRev eyonkqonkqoza ecela amathuba. Look, I was so proud of uRev, I don't want to lie. So proud. Because kaloku mabethunana, masimveleni uRev, ne? uRev engqondweni yakhe iline ibi-straight that uzoba yiminister up until. You understand? Kuyovalwa, kuyoklowuzwa. But ke ngoku kwakho i-change of plan. Yaqonda izinto zagrabulisheka. Yabona? But i-experience yoba yiminister, umfundisi usenayo. So ndiyithandile kakhulu and ke nyhani mabethunana, thina abantu ezihlala ezikasi siye sibone uba yho, akho kwamshumayeli, akho ntoni. Even ngoko ke seyikhona imithandazo ubona uba kunzima, akho mntu wovula ilizwi xa kuzokwamkelwa even umphanga. So uRev sana imakethi inkulu, even if eza funeral homes they don't work with him, angazenzela into yakhe sana, uyoba booked and busy uRev. Le industry ye-bereavement sana, hayi uzawuba booked mRev, uzawuba busy noba uyazenzela. You understand? Awuzidingi nee-funeral homes, just get your name out there, ube yi-bereavement pastor. Uyayibona laa nto leyo? Ufowukhase kwamakhaya alahlekelwe ngabantu. And hayi, inintsi i-gap ke inintsi mRev, imakethi inkulu ke mRev. It's wide open. All the best to you. mRev, ndisakuncoma ke kanjalo, ndicela usondele wethu. Eyi mRev, u-firstborn uthethe kabuhlungu ngoku bebepotapota nomama wakhe. uNandi ne-firstborn, uNandi noMRev banabantwana abahle. I-firstborn is so beautiful, very gorgeous girl mabethuna. Ufana nomama wakhe, umhle gqithi. And ungathi ngumntu onomoya ophantsi. Andiku-andastendanga ke Nandi xa usithi u-difficult because njani, how? Anyway, masibuyeleni kumRev. mRev, ndicela usondele. mRev, iyakhala intombi. Umafungashe wakhe uyakhala ngawo, ndoda enkulu. Uba xa uye walantuka wasela, awubikho, uba ngumntu o-unkind kuye. And mRev, ezinye zee-wounds abantu abanazo ezilasta i-lifetime, it's wounds from abazali. Akho wound iba deep mabethunana njenge-wound yomzali to umntwana. I don't know if we talk enough about that. And sometimes as abazali we take ezi zinto sizenzayo for granted kanti we are wounding abantwana bethu. mRev, akho mntu uthi sukusela. Senditsho ubana even as i-minister ungasela, umfundisi ungasela, kodwa ungangxili. Uyayibona laa nto?
Kaloku utywala abukwazi ngokuba ube ngumsimelelo wakho. Abukwazi uba yi-daily bread yakho, Rev, utywala. Something is wrong there. Utywala yinto ye-enjoyment. Uyayibona? Awungomanzi uba bendinawudinga usela utywala every day nguwe nebhodlela. Something is wrong there. Thina ke sikhulele kwi-society apho or ii-communities apho if people are sad bayasela, if people are happy bayasela, if people are grieving bayasela. Like every occasion calls for into yobana umqala needs to be filled. And we can easily take it for granted that nathi sizawumimikha laa behavior siyibonileyo xa sikhula. Guys, noba seyi-birthday kwezinye ii-community, noba yi-birthday yomntana ona-one kuyaselwa, baby shower kuyaselwa. Yonke into, every occasion calls for into yobana masiginye. And so ngoku sikhulile, sidibana nameva obomi. Nathi ke sana yonke into sirisponda ngayo with ibhodlela. U-happy? Bhodlela. U-sad? Bhodlela. Confused? Bhodlela. U-stressed emsebenzini? Everything calls for ibhodlela. Abantu bathi asikwazi kaloku ufeyisa ulife sisober. Never, no. But ithini into? Does it mean that ngoku every day ufeyisa ulife ushushu? So mrevu, khawuzigocagoce ndoda enkulu. Zigocagoce because i-first calling yakho even as umfundisi is to ikhaya lakho. Uyaqonda? Even nencwadi engcwele iyatsho into yobana umntu ongakwazi uhendlisha ikhaya lakhe is not worthy for ubufundisi. And mhlawumbi mrevu, though mhlawumbi ke andiyazi noba it's too soon, mhlawumbi you are being redirected, called into yobana yeyi nantsi eyona ndawo odinga umministarisha kuyo. This is where ministry starts, ekhayeni lakho. Uhendlishe ikhaya lakho well before uyohendlisha ibandla, because ibandla lakho liqala endlini yakho. So even nale redirection yoba niphele umsebenzini igqotha ukuthi mhlawumbi it was a way of you being redirected into yobana awukwazi ube ngumfundisi ibandla yonke into irayithi ebandleni but ekhayeni izinto are falling apart. Ndingarhalela kubekho i-reality TV show about abantwana babefundisi who will tell us that utata ebengutata ebandleni to many, but thina we felt like we lost a father. We felt like we always had to compete nebandla for i-attention katata. We don't want that. Nencwadi engcwele, no. If awukwazi uhendlisha ikhaya lakho, then step aside, because eyona ndawo that matters more likhaya lakho. Uyabona? Ungashayini epulpitini but things are falling apart. So ndoda enkulu khawuzame unciphise apha etywaleni, because ngoku xa usele ingathi wonke umntu ngaske abaleke abe kude kunawe. Uyijonge le nto kaMafungashe, uyilungise tata. Please, it's not too late. Ewe kuthiwa prevention is better than cure, but also xa ubona into yobana ungumzali wenza rongo, and do your best, even if it means for all the days of your life, trying to fix eli nxeba olukhozeka umntwana. Uyayibona? Please. Sisinandi, ndiyabona uba uyazama nawe. Khanizameni maan uba uLiza angabi yi-deputy parent. Nezinto zenu nizame nifikse umtshato wenu, because i-brokenness yethu singabazali, it definitely iyaya nasebantwaneni. We cannot be abazali who build abantwana while we ourselves are broken. So khanizameni mabetunana individually and as a couple into yobana nizilungise, nilungise nomtshato so that kuzolunga nabantwana, because nina nicinga fanuba iingxabano zenu ziphelela kuni.
kanti seziyile ebantwaneni and we don't know umonakalo omngakanani. Bazali, we can do better because iifratsi zethu neentoni zethu ziyafikelela ebantwaneni. Nathi mhlawumbi zikhona ii-areas apha sikhala khona ngabethu abazali uba hayi mama khange wenze rayithi, tata khange wenze rayithi, njalo njalo. So there's always a room for improvement. Sihlale phantsi nabantwana bethu sikhe sithi sicela uxolo, kuphi apho ndingenzi rayithi khona, ndingalungisa kanjani. It's a hard conversation because mhlawumbi our parents never had it with us. But thina, let us be the generation who will do better for and to our kids. Enkosi.